مرحبا بكم في منصة لسينا، معكم أستاذكم محمد علي الجابسي pour les élèves de troisième année économie et gestion. نفكركم اللي درسنا هو limite finie en un point et continuité. عملنا la première partie اللي هي limite finie en un point ودخلنا في ال continuité، واليوم باش نشوفوا la continuité sur les intervalles. Pour ce حضرت لكم un théorème وبعد on va l'appliquer avec des exemples. Alors, premier point de ce théorème, toute fonction polynôme est continue sur R. Fonction polynôme, il y a somme et différence des puissances de x affectées avec des coefficients. Je vais dire n'importe quoi. مثلا 3x à la puissance 4 plus 2x au cube plus x moins 1. مثلا. Le deuxième point, toute fonction rationnelle. Ah, شو معناها rationnelle؟ Rationnelle مش معناها racine راه. Rationnelle معناها rapport de fonction polynôme، معناها fonction polynôme على fonction polynôme، est continue sur son domaine de définition. معناها نشوف شكون ال domaine de définition نتاعها، من بعد نقول راهي ال fonction rationnelle هذيا continue على ال domaine هذاك. Troisièmement, si f est continue sur un intervalle i, alors valeur absolue de f est continue sur i. سهل ياسر هذا، معناها باش نشوف la valeur absolue de quelque chose وقتاش elle est continue. ال valeur absolue de quelque chose هذيك elle est continue وين le quelque chose بيدو est continu. Si f et g sont continus sur I, alors la somme et le produit sont زادة continus sur I. سهلة برشا هذه. Si f est continu sur I et g continu sur I et g ne s'annule pas sur I, alors f sur g est continu sur I. علاش زادة g ne s'annule pas sur I؟ علاش؟ على خاطر g de x موجودة في ال dénominateur، f de x sur g de x في ال dénominateur، هذاك علاش لازمنا نحكم عليها différente de 0. Et enfin, si f est continue sur un intervalle i et elle est positive sur i, alors racine de f est continue sur i. علاش هو طلب باش تكون positive sur i؟ على خاطر ال f de x موجوده تحت radical، ها، ونحن نعرفوا اللي اي حاجه موجوده تحت radical لازم تكون supérieure ou égale à 0. Bien sûr, tout ça reste théorique. Maintenant, avec les exemples et les applications, on va ancrer ça dans nos têtes. Justifier que f est continu sur R dans chacun des cas suivants. نبداو الاولى، f de x égale x au cube moins 3x plus 1. Alors, je vais écrire en bleu باش نفرقوا بين l'exercice وال correction. Alors, premièrement, f de x égale x au cube moins 3x plus 1. نعاود نفكرك بالسؤال، قال لك وريني اللي les fonctions هذم الكل sont continues sur R. Donc باش نقول له f est une fonction polynôme donc f est continue sur R. سهلة، من أسهل ما فما. D'accord. باهي، نمشيو deuxièmement. قال لي f de x égale x plus 3 sur 2x carré plus 5. باهي، هذه c'est une fonction rationnelle, donc قبل كل شيء يلزمني نشوف son domaine de définition. Alors, df égale l'ensemble des x dans R tel que المقام différent de 0، هكا ولا لا؟ المقام اللي هو شكون؟ اللي هو 2x carré plus 5 différent de 0. لكن 2x carré plus 5 ديما différente de 0. علاش؟ على خاطر 2x carré plus 5, c'est une quantité qui est strictement positive، هكا ولا لا؟ ها، x carré حاجه positive و 2 fois x carré حاجه positive plus un réel positif اللي هو 5، معناها 2x carré plus 5 ديما une quantité strictement positive. Donc لهنا باش نقول له df égale r. مالا d'où f est continue sur R, sur df اللي هو R, car f est une. Fonction rationnelle. Bien. نمشيو لل troisième application. قال لي f de x égale racine de x carré plus 3x plus 5. Plus x au cube plus 1. Donc, نلاحظ اللي f en fait c'est la somme de deux fonctions. هذه la radicale وهذه c'est une fonction polynôme. اش باش نقول له la fonction qui a x associe x au cube plus 1 est une fonction polynôme. Donc, continue sur R. باهي, توا la fonction الأولى هذه la fonction la racine carrée de x au carré plus 3x plus 5. وقتاش elle est continue? وين x carré plus 3x plus 5 est continue et positive. Ça خلينا نشوفها وقتاش elle est positive. باش نشوف وقتاش elle est positive يلزمني نعرف les racines نتاعها ونعمل لها son tableau. ترى باش نعرف les racines نتاعها باش نكتب x carré plus 3x plus 5 وقتاش égale 0 باش نسال. باهي ال a نتاعها 1, ال b نتاعها 3 وال c نتاعها 5. Delta نتاعها اللي هو discriminant b au carré معناها 3 carré moins 4 ac, moins 4 fois 1 fois 5. كيف نحسب هذه باش نلقاها moins 11 اللي هي négative. Puisque c'est une quantité négative, donc le trinôme x carré plus 3x plus 5 est toujours de signe de A, est toujours لكن ال A شكوني ماي 1 وال signe نتاعها positif, donc toujours positive. هكا عليه. Donc باش نقول له تو باش نقول له la fonction qui a x associe x carré plus 3x plus 5 شبيها continue sur R على خاطرها c'est un polynôme. En plus, cette fonction est positive sur R. Donc, la fonction qui a x associe racine de x carré plus 3x plus 5 est continue sur R. Voilà. Donc, voilà, par conséquent, la fonction qui a x associé f de x est continue sur R comme somme de deux fonctions continues. اللي هما شكونهم؟ عملتهم بالاحمر كبيره la racine de x carré plus 3x plus 5 et x au cube plus 1. Bien. نمشي توا لل quatrième application. La valeur absolue de x carré moins 3x plus 2. X carré moins 3x plus 2. نحن تفهمنا اللي باش نشوفوا حكايه ال continuité نتاع valeur absolue لازمني نشوف اللي في وسط ال valeur absolue وقتاش continue. Donc باش نقول له on a la fonction qui a x associe x carré moins 3x plus 2 اللي هي وسط ال valeur absolue est continue sur R. علاش؟ Car c'est une fonction polynôme. Mais la valeur absolue نتاعها اللي هي ما هي كان f. Donc la fonction qui a x associe la valeur absolue de x carré moins 3x plus 2 حتى هي continue sur R. D'accord. نمشي توا لل cinquième application. Valeur absolue de x plus 3 moins valeur absolue de x carré moins 5. Alors, باش نقولوا la fonction qui a x associe x plus 3 continue sur R. علاش؟ على خاطر c'est une fonction polynôme. D'où la fonction qui a x associe la valeur absolue de x plus 3 حتى هي continue sur R. توا la fonction qui a x associe x carré moins 5 حتى هي continue sur R. خاطرها زادة c'est une fonction polynôme. هكا ولا؟ D'où la fonction qui a x associe la valeur absolue de x carré moins 5 حتى هي continue sur R. شفت؟ معناها باش نشوف ال valeur absolue وقتاش continue يكفي باش نشوف اللي في الشيء اللي في وسطها وقتاش continue. مالا par suite la fonction qui a x associe la valeur absolue de x plus 3 moins la valeur absolue de x carré moins 5 حتى هي continue sur R. Comme somme de fonctions, راهو كيف تبدا différence نقولوا somme زاد ما فما حتى مشكل. Comme somme de fonctions continue sur R. مازال لنا توا alors عندي آخر exemple f de x égale la valeur absolue de x plus 4 sur la racine carrée de x carré plus 1. F de x égale, sixièmement, f de x égale la valeur absolue de x plus 4 sur la racine carrée de x au carré plus 1. ب يا سيدي أوصش باش نقولوا نبدا من فوق. La fonction qui a x associe x plus 4 continue sur R خاطر c'est une fonction polynôme. Donc, la fonction qui a x associe la valeur absolue de x plus 4 est continue sur R. توا نجي من اللوطة. شوف la fonction qui a x associe x carré plus 1 شبيها est continue sur R. علاش؟ خاطر c'est une fonction polynôme. باهي زيد de plus elle est positive خاطر x carré حاجة positive و 1 حاجة positive مجموع حاجتين positif c'est positif. هكا ولا؟ En plus, la fonction qui a x associe x carré plus 1 est positive. Donc, la fonction qui a x associe la racine de x carré plus 1 est continue sur R. نفكروا باش تكون racine نتاع حاجه continue يكفي باش اللي تحت ال racine يكون continu على كل intervalle و positif. توش مازال puisque موجوده في المقام يلزمني نقول ne s'annule pas. وفعلا la fonction qui a x associe x carré plus 1 sous une racine carrée ne s'annule jamais. هكا ولا؟ Ne s'annule pas sur R. هذه نتاع حكايه f sur g. On en déduit que la fonction qui a x associe f de x est continue sur R. J'espère que vous avez compris et à la séance prochaine.